Yumoya bitti mi o Azer degen de videom tak saat kaç oldu? Bir okupta saat oldu Yumoya tak bugün neşesi? Gibi 31 mani bugün. Ya şok bugün 31 koy. Körüptür mü 31 eken? Salam aleyküm. Eş bugün... Ayrıca produktu da yok. Eş canasıl ben bir şey isteyen şıkkı etti o cegi. Dur. Ha canasıl mı ne? Video da tüm etkiş en azıldı. Canasıl mı ne? Me biz Şakırmadık da o ne bu? Şak konakta şakırmadık o şey. Ya kursu ben kız göreyim gittim ben. Davet. Aşağı bu kuşta gidiyor. Video tüvüge janajıla ki amandas kutik be. Davet ne ne kut no? Tık tık tık. Tuta tuta. Ya bu ot git. Sondaj. Bir. Екі, үш. Бәрге сәлем достар, сіздермен бірге мен. Бәрге сәлем достар, қалайсыңдар достар, чотамалы. Давайте менің атымнан подписчиктердің бәріне достар келе жатқан жаңа жылдарың құтты болсын. Достар келе жатқан мықты болсын. Жаңа жылдарың құтты болсын, денсаулықтарың мықты болсын, ауырмандар ақшаларың көп болсын, мауайым қайғыларың жоқ болсын. Ha, не істейміз е? Продукты барып келеміз ба? Ең бастысы денсаулық қалған сатып аламыз. Алмасақ тартып аламыз. Сатып аламыз болғанда, дейлин менде ше. Пайди креатив бар, креативтен алып тез тасырған жайып тек мына қолға. Бар ме? Е, жалпы жайып тек. Сол бір күні алып тасаймыз. Мен ка еще деген біз мені түсіріп отырмын десем, екінші каналға вебмен осылай тағы да видео алып қаласың. Вебмен отсын ба ли? Е, вебмен отсын. Ол еще достар. Мына шапка кімнің есінде давайте жазып кетейік комментарий бұрында мен түсірмін. Осы мен түсіретін тастамай. Ладно, шешіп салайын. Дай кендері. Дастарған жайып тек. Негізі мен мына. Я, я жайып тек. Негізі мен мына Майнкрафттағы басындағыдай тағы отырсам, вот типа. Мына телевизорды алып тастасақ болады. Пайди достар, тағып қойсам болады. Дейтіп. Ассаламу алейкум, что там мы? Біз келдік, короче. Еба, дәл Майнкрафттағыдай тағып қойдым, прикинь. Вебкеде солай көріп тұрмын. Так. Мындай соғып қойық. О, кір. Бұдың қойып бәлемайдың кетері. Е, стол дегенде, бля, мынау некрасиво емес пе? Некрасиво ма? Мана, некрасиво сия. Көзді ауыртады, бірақ, не қойып отырсың, жынсың ба? Жо, некрасиво, мынау натуре бар, қызыл түсті жолақ жоқ. Ең, ең қайсысын қоясың? Мынандай столдан алайықшы, мынандай қоңыр бір әдемі сияқты сондай. Қоңыр ма? Бір цветті, да, чоқ қандай. Дай, дай. Сен тозын қуа бермейсің. Қуатқан ешкім жоқ қой. Қуатын сен. Қысынып кетесің. Мына сағаттарына гүлдерді алып тастамайсың да мен. Ена, стол слишком ұзын, тоқта, ана дұрыс қоймадың да сендер, қаш. Қой онда өзің, мә. И так өзің қояйын деп жатқан шығармын. Так, жаңа жылға сонда деген бір жылда қанша итог болды, неше подписчик қостық біз? 70 мың. Қой. Жоқ, 78 мың даже. Мен 78 мың қостым, сен 75 мың қостың. Қазір достармен ара жіберейін. Бір жылда неше подписчик қосқанымды қарайын. 75 мың қостым, білемін ғой мен. Қой. Иә. Сен бізде жаңа жылда рекке кірмедік қой кезде, бізде менің өзімде 150 мың подписчик болды. Сенде 500 ба болды. Последний 365 дней 75 600 подписчик. Білдім ғой. Білдім ғой. Менде 78 мың бар. Жоқ, бұндай соқ қоймаңдар. Бір жылда. Так. 18 миллион просмотр общий. Менде негізі 17 миллион болу керек еді. Біреулердің кесірінен 1 миллион просмотрымды удалить етіп тастадым. Айтпа, айтпа. Так. Все, личный нәрсе болды. Короче, кеттік. Так. Мен қоямын. Мен қол түсін киіп аламын. Мен басында данный момент ара түсіп өзім. Қашша, қашша, қашша аттан. Елке қоймаймыз да жаңа жыл. Не болды кешегі? Әлі жылап жүрсің. Сен PlayStation 1 4 тәулік қайтарған жоқсың ба? Е, жеге қандай стол қоямыз? Жоқ, майы ғой. Оны айтпа. Ше, жүрме. Жынды ма? Не? Сол пранктан кейін деген адам келіп, мындай әлі жатыр. Қандай подарка? Е, та алыңнан бәрін алыңдар, е, алыңдар қазір деген ана. Кейін қонақтарға береміз егер қонақтар келсе. Так, мен бәрін мен кіргізсек те істесесіз, чётко, чётко тонко. В общем, е, пайдеше. Космо. Сен бізде повартың ғой. Сен кухняға кір да, а заттар дайындаш, пицца, миццалар делай, красиво, шампанский, мамханский. Так. Е, қандай стол қойдырамыз? Ешет. Қандай стол қоямыз? А? Қандай стол? Стол. Орындық, точнее. Орындық.
Так, ондык менде бир идея бар, ондык деген. Так, каз. Мен мыкты подарок окуп калдым. Негиз бар го, анда ар ким бир орундук коюп турганда эмеше, бир түрлүү болот негиз бар го, ар ким бир орундук коюп турганда. Ал бир орундук. Да. Негиз. Негиз андай койсок болот. Кое берсиңиз. Так, мен мыкты подарок окуп, сетип бар го турганда. Караш, айшо. Ёмай, что там, нандай койуп жатсан ба не? Базар жок э. Мен не? Эп, бирок ше, мыкта деген бирөө орундан турушун баары туруу керек болуп кетти ма, нормалдуу ба? Бола құрсын ше, бола берсін өздер. Келедің осы қарсылардың төртеуміз ақсақты ютуберлер. Келе ма, бірінші олар. Так. Так. Соғы келе ма, білуіз келме олдам. Негізі ешкім проблемесі, немесе ортасын бөліп-бөліп қойсақ болады. Бөлген дұрыс ау деймін. Или. Қайта тұрайық. Тұра берсін, жал. Так, бізге деген... Далага ше нандай заттар жасап коюнчу, аккала, маккала деген нерселер сал болсун. Адемирек кылдырып салдатып коюн, сондай-сондайларды ато деген. Кирген жерге ортасына бирдей болуп. А, мен билем не коятын. Казыр күтүңдөр жеги. Не коясың? Ну, оны ортага коюбуз. Ол сыяктуу. Кирбейбиз. Я айтпак сустар. Так. Билмейм. Катып атыр менде чот. Говно за полмульта. Білмеймін, жүгіріп жатқанда қатып. Ештеңе қоя қойсайын. Бірде осындай қалдырып, достар. Айтпақ, сендер лайктарың басып, арнамызға тіркеліп отырыңдар, достар. Тез-тез 80 мыңға жеткізіп сияқ, өте аз қалдық 80 мыңға. Давайте одан кейін 100 мыңға жеткізейік. Тез-тез жайыңыз. Өте, тірлік істемеген болады. Айтпақ, пироктар ғой, ананда пирог қоймайсың ба? Фаст фуд қоя бергенше, шай ішпей ма адамдар деген. Өздерің жейтін нәрсесін қойды. Так, ищи бабр. Дерзко. Ищи ищи коп посол. Все, подарка. Оливье майда. Так. Балк кайда, балк жим его. Я оливье. Эй, оливье омут танге жиги. Не ухуйнда няха ктэгып. На, пока няха уйдет. А, ешат, не ухуйнда няха. Хайся. Вы травишь, знаешь, типа минимализм. Нама минимализм, минимализм деген. Так, что там, не, дастархан төсемесіңдер ма не? Ладно, бола берсін. Сен отырып қой. Енді дастархан деп тұрмайсыңдар, стол емес. Пофиг емес па? Е, пофиг болса, пофиг болсын онда. Так. Мә, өзің төсе. Не қойға болады тағы? Оливье қояды да. Болды, болды. Не қойсақ болады, не қойсақ. Мен деген өзім бөлмем байди. Сәндей жүйрі салу керек еді негізі ше. Бірақ... Кім мына столдың астына қоя айналдырып. Қош, кейінірек сәндеймін, емай. Атудын кадеген қонақтар келеді. Кететін кезде андай соқтарды даттап салып алып кетеді. Е, салют алдыңдар ма? Золотой песок деген. Аман. Амандар ма не? Ешік ма? Барып келем. Мен барып келем. Барып кеш бер салютқа сен. Барып келем. Жүк болып кетпеш айтады. Ой, мен кішкене барып келем деп кетіп жолда ішіп. Жақын. Е, өлеңді айтайын ба? Мен айтайын ба? Айт, айт, айт. Сушсын. Құлақ бұтты. Так. Қандай өлең айтасың? Е, айтпақшы. Аня. Құмаш, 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 құмаш. Так. Құмаш, құмаш, болдың ғой. Так, не қойға болады бізге басқа? Так, мынандай бір әдемі қойып қой, мынандай кішкентай айзата. Бірін сөйтіп қуатын едім мен. Білеміз. Әлі де қуасыңыз. Асығып жатырмын, жоқ қатты. Енді асықпай не қаласын, жүнсін ба, сағат деген, үш ақ сағат ба қалды. Мұнда деген сушняктарды қойып қойғанымда, сушняктарды қазір деген... Кола бар ма, кола? А, кола бар ма? Мұның ішінде тұрады, бар бар бар. Кола бар, Эндер Физ бар, Блейз бар. Сен кола ішпейін сияқтың ғой? Ішпейін ма, спрайт тұр ғой? Не, бұ жолы енді, болады енді, бұ жолы, болады, өй. Шпиммен, шпиммен, мен шпиммен. Мен ешкімді сындыра алмайды. Жаназу мен құттықтай мұнасын қадарға. О, а, дүшім, нәншіне бе, ақшаларын тұқпайтын болды ма? Бөлмеймін, қысырық қойын достар, емай. Е, гирлянды. 12 деп бас дейтін адам. Беріп тұрғанда нәски. Соң айтам бір, нормал емес, білмейсің. Е, десең. Так. Ну, не, нәски неге алып қойсаң, енді сәл болсын енді. Главный, көңіл ғой, в общем. Так, что там мен не істейміз? Так. Даван пайдин андай кысып койдун. Кайнеп, чай коюу деген жок басында эле. Бәрін жеп какал уйлатындай ма?
Кола шинет тур. Олар примерно. Бул балдарын. Коладан бастап. Кола ширинет баң балдар гон. Шай ким ичет? Шайды ма? Білмеймін. Тамақты газге қойып жемейсің. Пироктан кейін мен шейдің жарым вообще шайды деген. Так, пай и дайын не болды? Тамақты қарып қойын енді газға өтіп кеттім. Қонақ смело күтесің ғой, короче, отырып алып деген. Қонақ күтеміз ғой, смело. Е, түнде сойып кесе салтатай түнде. Достар, короче, ютуберлердің бәрін шақырдық негізі. Кема кеме білмейміз бірақ. Просто достар оларды деген. Оларға деген өздерін жұмыстары деген қырғын болып отыр, кейбіреу келе алмайды, кейбіреу келе алады деген сияқты ғой ішім. Ақуды келе алмайды, кем келе алмай қалатын сияқты ше? Білмеймін. Ол ешкім кірмейді. Проблемасы ма бір. Біз кеттік, онда 12 болған күтейік. Отырып. Өзіміз отыратын сияқты. Отыра берейін, нормальный, как раз кешке. Онда сәл-сәл бір үйдің ішін безендіру дегенде болатын шығар е? Не безендіресің? Дайте онда. Так, сен бөлмең не? Джингл бэнс. Сен бөлмең енді пайдай дайын ғой. Да, мен онда өзім бөлмем безендіріп тастайын. Мына видео бір 20 минутқа созылып кетейін деп тұр ма? Вообще кайф болады. 20 минут бойы жаңа жылға қызық видео түсірсең, е? Так. Мен стрим жасайын бұйырып салады. Стрим? Стрим мен крем оба оны. Веб камерам бір бәле қосам о. Бұйырып салады стрим. Жаңа жылдан кейін дәріс істеуім мүмкін. Бірінші январь, екі. А ертең болмаса да. Мен кейде қатып кетіп отырмын ау деген бар ғой. Говно жоқ болмады. Мен қатып кетіп отырмын. Так. Ла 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 ла. Келе тұрмын мен. Короче, салют таппай қойдым, бірақ салюттан басқа бір нәрсе болды. Салют таппай қойдым емес, сен тап бар салют. Тап бар базардан ізде ту. Е, базарда жоқ қой, айтып отырсың. Маған бәрібір тап дес. Болды дес, тап салют. Е, окей, окей, окей. Ано мен затым. Так. О, все, таптым. Менде деген яқта қызыл. Абайлан бірақ. Өрттен кетіп қасқа пожар. Атылып қалу. 1, 2, 3, елочка гори дегенде елочкамыз жанып кетті та. Жоқ, не айтпысын. Так. Енді не ол не ол атылып болады басқа? Білмеймін, менде қатып кетіп отырмын. Мына жаққа қараймын ғой, қатып кетіп отыр. Айттым ғой, говно за полмульта. 50 FPS болып кетіп отыр. Еба. Сенде бір бәле болып отқан шығар, рендерма или. Так. Білмеймін қазір көрмейінші. Мен креслом оранжевый қылып тұра берсін, креслом ауыстырмаймын оранжевыйдан. Мен бір бөлмем ше не жаққа бар ғой, бір шкаф қоймай, бір угол алып қоя, бір бөлме қойып берген. Всегда везде FPS это не верно. Яға не қойға болады достар? Диван қойсам ба екен әлде? Е, костер ғой, ема, костер ғой. Білмеймін, космоның бөлмесіне жақындаймын, қатып кетіп отыр. Космо, космо бір планшмоттың машинасын тығып жіберген сияқты, үндемей жүріп. Бугатти, ой. Примерно тығып жіберген сияқты ғой сөйтіп. Жүз тоғын бір бірлі. Так, ит костер қойып басайын, түнде жақып қоямыз енді достар. Қазір жақпаймын мен бұны. Түнде жағам, по идее, мына бильярдныйға дым істемен қойға болады, бұяққа ес қойып ше бильярдныйға. Е, гирлянды. Гирлянд. Так, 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 так. Қататырма қарқан жоқ па? Менде 200, ой, 200 ма? 200 па? Ал менде 60. Өйткені менде ограничение тұрып қалған. Так. Ограничение. Тоқтат, тоқтат. Не де осылар ғой, мен видеомды аяқтайын ба, бұл өзімнің. Достар, короче деген осыдан видео аяқталады, уайымдамаң әлі деген. Жаңа жылда бәріміз тойлаған видео шығады. Короче, сіздермен болғанмен дәлелін, айшуақ және де космос сойып біз. Сау болыңдар. Так, достар. Бейлин видеосын аяқтады, ал мен аяқтамадым. Че там, үйді бөлмені істейміз? Так. Нан алайын да. Мына шапкамды шешіп тастайын. Шешіп та, шешіп та. Жаңалық. Так, бұл достар, бұл видео, кстати, ешқандай да андай станова сияқты видео емес, бұл дегенше кәдімгідей отырқа дискордта деген. Жаңа жылғы натур істеп отырмыз. Иә, натур видео болып отыр мынау деген. Өтірік деген видео жоқ бұда. Так. Үстіс гирлянды мен сәнде қоя салайын. Үстіс үстіп. Так. Все, по идее, негіз. Мен бөлмем болады, мына креслоны ауыстырмаймын. Мына бөлмен деген түсін сұрға басқаға ауыстырғым келді, бірақ ауыстырғым келмей қалды. Что там? Асты бітті ма? Жеге жеген. Асты бітейін деді ма? Асты бітейін десе бітейін дейсің онда, дұрысы. Так, что там, неқта? Ой, еба, неқа костер істеп тұр ғой, космо. Менің қайталаған қаржы дәл менікінде қайталаған еще. Менің бөлмемде жоқ қой, ішек.
Ije ırlap jür go. Мен айттым о костёр стик деп. Я сой, тойшо. Дәл мекен деп қойып атып қойсы. Мен, мен, мен костёр деген енді. Омай қалған әшін, әшін, әшін костёрлар біз деген. Қарапайым. Ирландия дегенін ұрлаған, мына жерде жоқ костёр шықпасыңдар ма? Жақсы аны ғой бауырлар. Деп үйде костёр істедір. Тупо үйде костёр істедір. Мен басқа жақта оттаға қоймайтын шығарсың. Мен костёр деген білесің ба? Домашний костёр тупой. А, домашний. Эс сау бол, бәрекелді. Рахмет. Все, дала пайди жақсы. Болды, 12 болған күтеміз енді достар. Короче деген түнгі жаңа жылда қандай отқан видеосын түсіре алмайтын шығармыз достар, себебі деген жаңа жылда білесіңдер үйде деген қонақтар келіп отырады. Анау, мынау сыр, бұзау. В общем, дейли стрим стримдейм ау бір бәле дейді. Короче деген сендермен болған мен Айшуақ және менің қасында болған дейли той космо. Видеоны көргендеріңе рахмет, лайк басып арнамызға тіркеліңдер достар и сау болыңдар.